Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah August ni 16, Zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin ramkulh sung pengpi zate ah hrilawknak kan tuah thluh ding tiin ralhrang in an phuang. Pala khuapi ah hmunram nortu ralhrang pawl thlakhat zikte an rak dohnak ah ralhrang lam 53 an thi. Ngaphe peng dohawknak ah ralhrang 20 hrawng an thi tiin AA in thu an suah. Dimosu peng ah ralhrang 20 an thi. Tawai, Yiphiu, Malay ṭawng lamzin ih dohawknak ah ralbawi pathum telin ralhrang 17 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Chin ramkulh sung pengpi zate ah hrilawknak kan tuah thluh ding tiin ralhrang in an phuang. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil cun Chin ramkulh sung pengpi zate telin an hloh zomi pengpi pawl le hmunram zate ah ram pumhuap hrilawknak kan tuah thluh ding tiah thu an suah. Pyithu Hluttaw hrangah pengpi 33 ah vote kuang an ret ding ih Amyotha Hluttaw hrang khalah vote kuang 110 an ret ding. Ramkulh ramṭhen Hluttaw hrangah vote kuang 363 an ret ding. Ralhrang hnuai ih Union Election Commission cun Myanmar ram khuitawk hmun khal hlah loin hrilawknak kan tuah ding an ti nain Rakhine ramkulh, Chin ramkulh, Shan ramkulh saklam, Karenni ramkulh, Kachin ramkulh le Karen ramkulh sungih peng tam sawn cu ralkap kawngsil in an hlo zo. Cuih tlunah a dang ramkulh ramṭhen pawl a simi Sakai, Manli, Paku, Makui le Tanintharyi ramṭhen pawl khalah khuapi sung siar lo khuate pawl ahcun dohawknak suak rero lai. MNDAA, UWSA, Maila, TNLA, AA, KIA, KNU, CNF le CB pawl telin tlangpar hriamkai pawl in an control mi peng zate khalah hrilawknak kan tuah thluh ding a si tiin thu an than. UEC cun Tidim peng, Tonzang peng, Falam peng, Thantlang peng, Hakha peng, Matupi peng, Mindat peng, Kanpetlet peng le Paletwa peng pawl ah Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw le Pyine Hluttaw hrangah vote kuang ret an si ding tiah thu an than. Ralkap kawngsil in Chin ramkulh sungah Hakha le Tidim khuapi lawng an ciah neh thei ih peng dang hmuahhmuah cu Chin ralkap pawl in an ciah neh thluh zo. A ra lai dingmi December thla le hmaikum 2026 kum ah ralhrang in tuah an tummi hrilawknak ah Chin ramkulh aiawh in party din siannak ngah zotu Khumi National Party, New Chinland Congress Party le Zomi National Party pawl tel an tum ve, tiah theih a si. Pala khuapi ah hmunram nortu ralhrang pawl thlakhat zikte an rak dohnak ah ralhrang lam 53 an thi. Tanintharyi ramṭhen Palaw peng Pala khuapi ah hmunram nortu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in thlakhat zikte an rak dohnak ah ralhrang lam ihsin minung 53 an thi ih ralthuam hriamhrei le drone pakhat an long ngah, tiah Mik pengkulh PDF Battalion 1 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung July ni 24 ihsi thokin Pala khuapi ah hmunram nor ih va lut tumtu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl le an ṭuanpi pawl in an rak nuai ciamco ih dohawknak picang ṭumkua le dohawknak tenau vei tampi a suak. Cuih dohawknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 53 an thi ih 48 in hriamhma an tuar. Dohawknak suah lai ah ralkap kawngsil in vanzam in vei 11 le raldohnak lawngpi in vei 26 rori raldo an rak bawm. Ralhrang pawl in Setdawya le a kiangkap khua pawl ah ṭanhmun an khuarnak rei zo. Mik khuapi ihsin ra luttu khal an um. Thazaang 300 ihsin 400 karlak hrawng an si. A hmaisa bik an kah awknak cu Pala khuapi um Zadi lawngcolh hmun ihsin an ra kai lai ah kan kap aw thok, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Dohawknak sungah ralkap kawngsil in mipi pawl bat hrim in vanzam le hriamhreipi an kah hrim ruangah mipi menmen mi 18 le phungki pahnih an thi. Dohawknak suah lai ah Pala khuapi sung ih hrantang tualsungmi 329 pawl khal mipi ralkap pawl in himdam tein an run suak ngah thei. Tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsi khal in PDF paralṭha pathum le KNDO paralṭha minung pakhat pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ve ih paralṭha minung pakhat in hriamhma a ngah. Cun ralhrang pawl hnenin pistol zun khat, MA1 meithal zun hnih, RPG 7 pukpi zun khat, bom pawl le drone pakhat pawl an lo ngah. Pala khuapi ah hmunram rak nortu ralhrang pawl cu July ni 23 ihsin kan rak kap thawk zo. Do-awknak pawl ah 50 tlun an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Tu ahcun do-awknak cu um nawn lo. Number 8 lamzinpi Mik Palaw lamzin khal kan ong kir sal zo, tiah PDF hotupa in a sim. Hi raldonak pawl cu PDF biuha 34 le 35 hnuai ih battalion pawl, Tanintai ramṭhen Drone Battalion, Tanintai ramṭhen Pakapha, Palaw peng Pakapha, Palapha, KNDO Battalion 7 le KNLA Brigade 4 Special ralkap pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ngaphe peng do-awknak ah ralhrang 20 hrawng an thi, tiin AA in thu an suah. Makui ramṭhen Ngaphe peng Suntet khua kiangah ralkap kawngsil thawn minit 30 hrawng an kap aw ih ralhrang mithiruak 20 hrawng le ralthuam hriamhrei pawl an lo ngah, tiin AA in mipi an theihter. Ralkap kawngsil ṭanma 99 hnuai ih battalion pawl in hmunram an rak nor ruangah August ni 14 sun ah do-awknak a suak. Ralhrang pawl an sung tuk ih lusam mang loin an tlansia thluh. Ṭhenkhat tla cu meithal an hlon ih minung lawng an tlan. AA pawl khal in an dawi vivo lai ih an do vivo lai. Rallam ih kan tumtahmi pawl a zaten ṭhehsuak thluh thei dingin ralhrang pawl kan do rero lai ih a tang laimi khuapi dang pawl siseh, Yakhai Yuma tlangtluan ih hmunram rak nortu ralhrang pawl khal kan do peh ringring lai. Rakhai ramkulh thawn ramri a dai awmi Makui ramṭhen, Paku ramṭhen, Eyaoti ramṭhen le AA pawl ṭanhmun kan khuarnak hmun dang pawl khalah cawl loin ralhrang kan do rero lai, tiah an tarlang. AA hin 2023 kum November ni 13 ihsi thokin operation an nei thok ih kum khat le thla kua hrawngah Chin ramkulh Paletwa peng le Rakhai ramkulh sung ihsin pengpi 14 pawl cu ralkap kawngsil kut sungin an laksak ngah zo ih Ceuphio, Sittui khuapi pawl lawng an lak ding a tang thlang. AA cun Rakhai ramkulh zaten la fel thluh thei dingin operation an fehpi ding ih ralhrang pawl nan peuh duh asile nan nunnak hrang amah khansak nan si ding, tiah AA thuphuangtu Khai Tuk Kha in a sim. Dimosu peng ah ralhrang 20 an thi. Karenni ramkulh Dimosu peng Nguitawngse ihsin hmunram rak nortu ralhrang pawl an rak do ih ralhrang 20 an thi, tiah PDF biuha 11 ṭuanvo neitu in a sim. August ni 8 le ni 9 ah khan Nguitawngse lam ihsin ralhrang 300 rual lai thawn hmunram rak nortu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in ni hnih pen an rak do. Cuih do-awknak ah ralhrang lam ihsin minung 20 an thi ih KNDF lam ihsin paralṭha minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve. Ralhrang pawl in Nguitawngse lam ihsin Dimosu lamah hmunram an rak nor. Bur thum ah an ṭhek aw ih hmunram an rak nor. Bur khat ah minung 100 hrawng an um. Malteten in rak nor ih an luh theinak hmun pawl ah ṭanhmun an rak khuar. Cutawk ihsin a burpin in rak nor ih do-awknak pawl ah minung 20 an thi. Hriamhma ngah khal minung 20 hrawng an um. Ralhrang pawl hi dung an sip hrih lo ih hmai nor bet dingin ralthuampi kah bomnak drone le tank motor pawl an rak hmang. Howitzer ralthuampi khal an hmang ih hmai nor bet an tum lai, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Ṭawai, Yiphiu, Maloi ṭawng lamzin ih do-awknak ah ralbawi pathum telin ralhrang 17 an thi. Tanintai ramṭhen Ṭawai, Yiphiu, Maloi ṭawng lamzin ah do-awknak sosang ih ralhrang lam ihsin ralbawi pathum telin minung 17 an thi, tiah PDF biuha 33 operation hotu Yebo Soda Ku in a sim. Ralkap kawngsil in hmunram an rak nor ruangah August ni 15 zanlam ihsin do-awknak sosang. Kap hnih do-awknak nazi 2 hrawng kan rei ih ralbawi pathum telin ralhrang 17 an thi. Ralhrang pasarih in hriamhma an ngah ih tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsi khalin paralṭha minung panga in hriamhma an tuar ve. Ralkap kawngsil in khualtlawng veivak mipi pawl khamawknak ah hmangin raldonak an fehpi ih mi an do ruangah himi lamzin zawh ih khualtlawng veivak pawl ralring ten veivak dingin zaangfah kan lo dil. Ralkap kawngsil hin bur li in hmunram in rak nor ih tu cu dung an sip kir sal zo. Kannih ṭangkhawm pawl khal in kan tumtah vekin hmai kan nor vivo ding ruangah do-awknak sosang peh vivo lai thei. Cumi ruangah number 8 lamzinpi zawh ih khualtlawng veivak mipi pawl kan ralrin a ṭul, tiah Yebaw Soda Ku in a sim. Ralkap Kawngsil in Thailand Myanmar ramri ih Nat Ing Ṭawng kem ah minung thazaang bet an tum ruangah Mon, Karen, PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak do ih tui August thla sung Yiphiu peng Kawhlai khua kiangah kap aw ciamco an si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.